Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Misterios king lungkut. Ing mumunang misterio, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api king infierno, iuli mo banua, banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Jesus, aligan ming Jesus a mayap a pastul. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan, uling sabla ka ya manibatan. Papagpainawa na ku king malabung a dikut, king maglapo a danum, karin na ku tatayran, ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan, uling sabla ka ya manibatan. Kapatad, mitipun ta ngeni ban gampanan ing nobena ta king pakamalan tang patrun, ing Ginung Jesus a mayap a pastul. Kambe ning kekatang dapat kasalpantayanan, kapurian, at pamanyawad saup, ipagkalub na sa ning malugud a Dios ing kayang grasya a papasiag na king kayadwanan na niting nobena. Abe-abe, salpantayanan tamu, ya ing mayap tang pastul a lilingap kekatamu at midadala king malabung a pastulan. At lalu na pang petunayan ing alang angga nang lugud, inyang dinawu na ing bie na para kekatang kawan na. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mebie, adalit ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra, at ngeni tinalakad ban isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Ginung Jesus, tibur ra ning Ibpa, mikakaluku ing kasalpantayanan mi keka. Keka ing tune kalingapan, atyu na e na ke mangailangan nanuman. Ginung pastul mi, payampun kami. Kristo Jesus, migligtas king meto ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e ne genap ning kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pang pasibayu king kasalpantayanan mi, papasiag ing pamanaya mi kaniti. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Panalangin king limang aldo. Ginung Jesus, ika mismu dinalan ka king mialiwang kasakitan, uli ning lugud mu kekami. Inaku mu ing kasakitan a mangintulid kekami, king pamagmalasakit mu king tau, lalu na karing mangaina, malalakwan, milelele, at mipabren. Pepakit mu ing katapatan ming lugud, uling ika ing mituburan ban magmalasakit karing menasakit. Atularan mi naman sana ing pamagsalbat mu't pamagmalasakit karing kapatad ming menasakit, pauli ning kelan dang lingap at pakialam ding aliwa. Abe-abe mi yang atalakad ing kayarian mung mitmung lugud at pamagmalasakit. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Talakad ta pu. Alleluia, alleluia, alleluia. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus kang Tomas, Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa, nung e mu king kapamilatan ku. Nung balu yu ku, balu ya naman ing Ibpa. Manibat ngeni, balu yu ne, at ikit yu ne. Sinabi nang Felipe keya, Ginu, ipakit me kekami ing Ibpa, at managyu na iti kekami. Mekibat ya i Jesus, Felipe, kalambat yu na kung kayabe, e mu ku pa balu? Ing menakit kanaku, ikit na ne ing Ibpa. Bakit sinabi mung ipakit me kekami ing Ibpa? E ka wari maniwala king atyu ku king Ibpa, at ing Ibpa atyu kanaku? Ding amanung sasabian ku kekayu, e la manibat kanaku. Ing Ibpang atyu kanaku, ya ing darapat kaniti. Maniwala kayu kanaku, atyu ku king Ibpa, at ing Ibpa atyu kanaku. Nung e ko bisang maniwala king sasabian ku, maniwala kayu king uli ring dapat ku. Ing katutuan, sasabian ku kekayu, ing maniwala kanaku, makarapat ya naman karing dapat a daraptan ku. At maigit pa kareti, uling munta ku king Ibpa. Ing nanumang aduan ku king lagyu ku, daptan ku ban ing Ibpa mipaligayan ya king kapamilatan ning Anak. Nung manyawad kayung nanuman king lagyu ku, daptan ku. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu at kaisipan, samban da ka at pasalamatan. Uling pegkalub ming bugtung mung Anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Samban da ka at pupurian balang aldo ring bie mi. Uling Ginu, kikilanan mi ing kekang kayupayan at alang sangkan, nung bakit ikaming kekang anak, milisya kami king dalan painturu keka. Uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan, uli ning kalamidad, mebalisa ya ing kekang kawan, mikawa-kawani kami at mibili king maragul a kapikakunuan, mesukat ing kekeng kapibabatan, mesubuk ke kasalpantayanan, anti ke mong tupang melili, mesugat, menasakit, at mikawa-kawani. Dapot ngeni, ikit mi iti e anting kaparusan, nune kaniti mipalalung penandaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli niti, kikilanan da ka bilang kekeng mayap a pastul. Leko mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya, at mepamisan mu na ke man king ligtas lugal, ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman, mepawi at milako ing kekaming pamag-alinlangan. Uling mitala king Banal a Kasulatan, ing metung a mawala keka yang panintunan. Uling ala kang buring miwale king kekang kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal, nung nu mu papakit at bibiayan pasibayu ing kekeng kapanayan. Biglat mu kami isip at panimanman, antimong talatuki mu. At ngeni, tutuburan ming iyapasyag mi naman karing aliwa ming kapatad na metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati, lilingap kekami at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid ning mapait ming karanasan, ipakaiwari at itubud mu ke ngan sana, ban ikami ing maging sala karing atyu king karanduman, ing tukud karing matatakit, ing kalait karing malilili. Ban ika mu ing mayap a pastul, ing menipun king mikawa-kawani mung balayan. anyaran mi sana ing upaya ning kekang Banal a Espiritu. Ipagkalub mu sana ting kekaming kayaduanan at ipanigapu mi kaniting nobena. Lalung-lalu na, ipanigapu mi, manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekang kasilbian. Keka, metung a bage a nung e king kekang pamanayid at kaburian, malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastol, karin ing kekang patulunan, keka pagkatiwala mi ing egana-gana king bie, atularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekang kawan, ban kaming maging karapat-dapat at talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan, karin ing kekeng kapasnawan. King kekang lingap, tune kaming kumayap. King kekang lugud, miyubug kami king kekang kayarian, a nung nuka mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Resagyo king mayap a pastul. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a liningap at mekisanmetung king bie mi. Ika ing lilungan ning Espiritung Banal, ban upaya na kekami ipabal. Keka tang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastol, mipuri ka't mirangal kapilan man. Amanu ning Dios, ikang mituburan ban manaral, pastul kang minye panaun king pamanurung alang likat. Ban pamibie-bie mipnung lugud, daptan ming sukat, keka tang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastol, mipuri ka't mirangal kapilan man. Dios a makisanmetung, ikang mituburan ban magmisyun. Pastul kang talapanipun karing mikawakawani, melilit mababating, keka lang penintun. O mayap a pastol, keka tang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastol, mipuri ka't mirangal kapilan man. E na kami mangailangan nanu man, uling ika ing pastul ming nuan. King ligtas a kabilian kekami mu yang daralan. Makapasno pipagpainawan, keka mu pang babantayan. Keka tang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastol, mipuri ka't mirangal kapilan man. O talasuyung migkasakit, tune lugud keka yang ipakit. Pastul a migmalasakit, karing kawan menasakit. Kaligtasan keyang linapit, karing maliligalig mayayalipit. Keka tang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastol, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang talatayid, karing mitatakid. Pamarug mu't tukud, kekami yang ibukud. Karing mikakasalang kapatad, kekang tuturuanan, patawad, gagawad. Keka tang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastol, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul king tahimik, e ka talakainip. Mapanalangin, mapanaya, kekami yang tirut inanad, pamanaus king mayupaya, ban naman kekaming ibulus grasya karing talasalpantaya. Keka tang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastol, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul a migdaun bie, tutukian at suging pialimbawanan king bie, king turu na't dapat pepakilala, king pamamie, mikakabie. Keka tang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastol, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin kambe nang Mariang Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan. Pastul kang talataid king tune santungan. Sasalpantayanan mi na, kambe nang Mariang Indu mung liningap keka, apakresnan mu naman ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung Indu, uling e ne alulan ing lugud na king metung yatu. Inya sa't penibala ne kekaming anak, ing anak na ing ampunan ya, ing Indu ring mikabus. King keyang pakamal Indu, miyanad kami, karing alimbawa na, mebiasa kami, karing panalangin a grasya, kakamtan mi, painturu king kekang kayarian. Mitmu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na, Indu mung liningap at Indu ming pakamalan. Ninu mo ita ing paimburis king anak na, Indung manasakit king pamagkasakit da? Ninu mo itang sumese karing anak a luyung-luyung, anak a lakapuntalan? Ninu mo itang manaru karing anak a tinabug, milako gana at mikasala? Nune ika Indung Birhen, kekaming talasaup at talapatnube. O Maria, Divina Pastora, miyubug kang Jesus a meging pastul mi at talapalingap. Ipanalangin mu kami ban tune keng milapit kang Kristo. Saupan mu kami ban matatag ming arapan ing kapagsubukan a daranasan mi, at ban mibabata karing panalangin mi, balamu e mi papakibatan, katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, ban kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu, alang tuknang pupuri at pasalamat king Dios, Ibpa, kagum ning Banal Espiritu, mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapatnube, ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasyag mi ing lubus kapasalamatan keka. Pigkalub me ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud na peparanas na at ikit mi ing metung yang pastul a minantabe king kekeng bie. Atatalastas mi na angga ngening kasalukuyan, atyu la ring banal nang gamat a alang tuknang maningat, manaid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru, at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pagkapilitan ming daraun king kekaba ning pamagnobena mi, makasaup la sana king panibayu ming pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya, at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu at ing pamagsadya mi king kapiesta ning kekang Anak a mayap a pastul, lubus keng misasanmetung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalukub king keyang pamanganlung, ban kanita e ke milisya kapilan man king kawan a tinipu na, angga king idala na kami king alang anggang pastulan a pangaku na, angga man king alang angga. Amen. Amen. Ibat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi ya naman, king tula mi at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Ngeni miras kami keni Ginu, king bayung pastulang pinili mu. Akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Biklat me ing panibayung tipan, pastul da ka't ikaming kekang kawan, talatuki kami't tutuburan, king bayung yatu bayung pastulan. Parati mi na ngening papasyag, lugud at kapanayan yang sunlag, king kasalpantayanan mi ibansag, alang anggang lugud mu pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Siklaud ta pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu la ring sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun, tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning keng kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Tumula ka, Reyna ning banua. Aleluya. Pauli na, meging karapat-dapat kang mibait anting gingkas na. Aleluya. Ipanalangin mu ke king Dios. Aleluya. Magsaya ka at tumula, O Birhen Maria. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Birhen Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ring memaryu da ring Barangay Kabambangan at Barangay Kabetikan. Barrera family, Rod and Rowena David, Beng Malyari, Ed Lagodor, Jimmy Ferrer, Rosalinda Torres, Padilla family, Mr. and Mrs. Noel Tapnio, Mr. and Mrs. Arnold Pajernos, Malig family, Manching Nicdao, Luz Angeles, Angelo and Baby Angeles, Joyce Pipoy and Julie Angeles, Edna Galura, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Belly, Ruthie, Brian Singyan, Mr. and Mrs. Renato David, Agnes Tagura, kambe da ring karelang familia. Antimurin para king kapasalamatan da ri Mr. and Mrs. Lordino Carewon, Mr. and Mrs. Vicky Tan, Mrs. Fanny Ebalo, Mr. and Mrs. Rolando Tagorda, Mr. and Mrs. Luciano Carayon, Mr. and Mrs. Alan David, Mrs. Sabel Pineda, Mrs. Lydia Nicdao, Manalang family, Mr. Ernesto Rivera, Mr. and Mrs. Glo Pagtananan, Mr. and Mrs. George Rivera, Mrs. Marcela Ramos, Mr. and Mrs. Sergio Carayon, Mr. and Mrs. Delfina Ano Nuevo, Zina Sambal, Mr. and Mrs. Roy Pasion, Angeli Pasion, Joy Regala, Paulo Pasion, Mr. and Mrs. Luciano Sason, Gloria Carayon, Augusto Carayon, Joko Valenzuela, Sid Carreon, Agnes Asedillo, Kerry Bondoc, Elmer Ocampo, kambe da ring karelang familia. Antimurin, Trinidad Regala, Jay Regala, Agnes Regala, Dominador Nicdao, Jasper Marin, Mrs. Adelaida Sarmiento, Mrs. Delia Arceo, Mr. and Mrs. Rolly Cabrera, Maria Luz Rivera, Mary Tala, Mrs. Flor Tuazon, Elisa Tuazon, Vance Tuazon, Mr. and Mrs. Jake Carayon, Jewin's Egg Trading, Elenita and Nijim Mariano, Mr. and Mrs. Erico Puno, Mr. and Mrs. Jovan Cortez, kambe da ring karelang familia. Antimurin para king kapasalamatan da ri Jonathan and Leonisa Matic king karelang 20th wedding anniversary, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Dolly Canda, Lourdes Escoto, kambe da ring karelang familia. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Nestor and Delita Basilio, Nida Silvano, Emily Tapnio, kambe da ring karelang pamilya. Para king birthday da ri Keanu and Nathan Mendoza, Elson Jan Quiros, para king quick recovery nang Juanita Palma Dizon, para king special intention nang Carmelita Ferrer, Lucy Palma Padua, para king safe travel nang Jean Gabe, para king complete healing nang Lian Malig. Antimurin ipanalangin taya king ing safe travel nang Joanna Gilas. Panalangin ampon panalala karing kapatad tamung meyaung na bie, lalung-lalu na ing kaladua nang Rodrigo Ocampo king kayang first death anniversary, Gregorio, Leonor, Noli Sr., Edwin, Norberto Jr., Alejandro Jr., Eduardo, Maricris, Mary Ann, Vergonia, Marciano Jr., Gloria, Apung Pilu, Apung Seding, Juanita, Segundina, Javier, Jaywin, Ernesto, Karina, Macario, Miguel, Maria Consolacion, Maria Concepcion, Emilio, Reynaldo, Benigno, Adelaida, Eleuteria, Adurin, Avelino, Mateo, Ana Maria, Victor, Rodrigo, Maria Manaloto, Jimmy, Jaime, Ingrid, Marina, Eduardo, Oscar, Enrico, Angelina, Norberto, Norberto Jr., Mamerta, Cirilo, Recto, Felicitas, Marita, Angel, Clarita, William, Estela, Andres, Jomel, Dominga, Restituto, Elmo, Angelito, Fernando, Constancia, Ryan, at ding sablang kaladua king purgatorio. Siklaud ta pu. Manalangin tamu, ban king daratang a pambansa ampong panlokal a halalan, ing tune magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanyuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirayit. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi, ya ing gawan ming tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan, ing mangibabo parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau, ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi, ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Siklaud, lukluk ta pu. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun karing sabla. Atyu tana pu ngeni king kalimang aldo ning nobena, bilang kapagsadyan king kapiesta ning Mayap a Pastul. Antimurin king aldo iti, pagmasusyan ta ing kapiestan da ri San Felipe at Santiago. Ing manimuna king kekatang banal a misa, ya pin i Reberendo Padre Dan Baul, Procurator ning Mother of Good Counsel Seminary. Anting metung a familia, pupuri at pasalamat king Ginu, makiabe tamu king dalit a pamuklat. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Atiu ku king Ibpa, ngana ning Ginu, at ing Ibpa atyu kanaku. Ing anti kaniting pamisanmetung ning lugud, manatili sang parati kekayu. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu, Among. Kaniting banal a kapagmasusyan, ume talang yampang king Dios ding sabla tamung kapasalamatan, panalangin, at kayadwanan. Kaniting kekatamung kapagsadyan para king kekatamung kapiestan, anyawaran tamu king malugud a Dios ing dinan na katamung mas malalam at matibe a kasalpantayanan, lalung-lalu na ding kasalpantayanan a kalupa nang San Felipe at Santiago Apostol. Karing panaun a nung nukarin meging mayna at kulang ing kekatamung kasalpantayanan king Dios, anyawaran tamu ing kayang kapatawaran. Yagkas ta ngeni ing miyagnan-agnan ning kapanisyan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, balang banua at danan mu king tula kaniting kapiestan ding kekang apostol San Felipe at Santiago. King saup ding karelang panalangin, makapakirake ke sana king pamailasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie ning kekang Anak, at miras ke king alang anggang pamanangal king kekang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, ngeni buri kung ipaganaka kekayu ing mayap a balita a penaral ku kekayu, a kekayu namang tinggap, at ngeni katatalakaran nang matibe ning kasalpantayanan. Ita iya ing mayap a balita, ing aral a penaral ku kekayu. Iligtas na kayu ning mayap a balita, nung manatili kayung sasalpantaya, nung ali, muling alang kabaldugan ing pamanyalpantaya yu. Linipat ku kekayu ing kanakung tinggap a binang maulaga. I Kristo, mete ya para king kasalanan tamu, antimo ing mababasa karing kasulatan. King mikutkut ya at sinubling mebie king katlung aldo, agpang murin king mababasa king kasulatan, king pepakit ya kang Pedro at kaybat karing 12 apostol. Pepakit ya namang makapamisan karing maygit 500 a alagad. Angga ngeni, mabie la pa ring dakal, at mete na la ding mapilan. Pepakit ya kang Santiago at kaybat karing sablang apostol. King katataulian, pepakit ya naman kanaku, agyamang aku, makayaliwa ku pangabait. Nung wari sa, mibait kung e oras. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing mensahe ra ring kakablas king mabilug a yatu. Ing mensahe ra kakablas king mabilug a yatu. Papasyag ning banuang maleparan ing dangalan ning Dios. Pakilala na ning sikluban ing depat na. Ing aldo babalita na iti king tutuking aldo, at ing bengi pabalu na king benging katuki na. Ing mensahe ra kakablas king mabilug a yatu. Alang amanung sasalita ra, misiwalang damdaman mu karela. Makanyan man, king mabilug a yatu, kakablas ing siwala ra, at karing sepu ning yatu ing mensahe ra. Ing mensahe ra kakablas king mabilug a yatu. Parangalan taya ing mayap a balita. Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie, ngana ning Ginu. Felipe, ing menakit kanaku, ikit na ne ing Ibpa. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kang Nicodemo, "Ala pang miyukyat king banua, subali mu ing Anak ning Tau, atini pang ibat banua." At nung makananu neng tinas Moises ing ubingan a tangsu king disyerto, makanyan ya namang sukat itas ing Anak ning Tau. Ban ing ninumang maniwala keya, mikabie yang alang angga. Uli ning lugud nang e mu nanu ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing keyang Anak king yatu, e ban atulan neng kaparusan ing yatu, nune ban miligtas ya ing yatu king kapamilatan na. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekongan. Mayap a bengi pu, Among. E ko pu magtaka nung metaba ya i Among Norman. Uling ngeni pung kabengian, e ya pu midatang. Kaya pin pu na benging mag-alas 10, inaus na ku pung Among Mai nung magsilbi ke pung palitan. At uli pung tutu yang maganaka ing kekatamung kura paroko, e ku pu makapaali kaya. Bista man na sabi ku kaya, atin ku pung meeting king Arsobispo, alas 3:30 nandin gatpanapun. Sabi na kanaku, agyang alas 7 ka datang, Among. Importante datang ka. Anya pung damdaman ku ita, mesikan ku pung lub tangu lalu kaya, agyang medyo ma-late ku pung bagya. Kaya pin pu, anyadawan ku pu ing kekayung kapanupayan, nung medyo meyantala ya pu ing kekatamung banal a kapagmasusyan. Uli pung atin ku pung meeting nandin king kekatamung kaluguran at pakamalan a Arsobispo, i Among Dong. Maluat na ku rin pung e makapunta keni king kekatang parokya, tauli ku pung minta, anya pung atyu pa keni i Among Jess Layug, metung pu karing kekatamung meging kura paroko, at kanita pu atyu ku pa king Bahay Pag-ibig. Ngeni pu atyu na ku king seminaryo, at antimo pu ing dimdam yu, aku pu ing procurator. Among, nanu pu ing procurator? Ing pung procurator, iya pung bala king operation, ampo pa pu king finance. Aku pu ing mantun pera, ne pu. Sana pu e ku lupang pera, ngeni pung akakit yu ku, ne pu. O, ita pu ing obra ku king seminaryo bilang procurator. At sabi ku pin pu, dati ku king Bahay Pag-ibig, karin pu king Bahay Pag-ibig, alus siyam ku pung banua karin. So, ngeni pu ken na namang seminaryo. Among, kapilan ko pu kaya mikaparokya, e ku pu balu, ne? Basta ing importante pu, susuyu tamu king Apung Ginu. Sabi na pu nitang metung librung abasa ku, "The cross has always been a symbol of suffering and death. This image, I believe, needs a makeover. This image, I believe, needs a makeover. The cross is not always symbol of suffering and death. Pota pung alben taya ing krus, e ya pu parating magpaiwatig kekatamung kasakitan at parati nang kamatayan. We should see it as a symbol of hope and courage. So instead of seeing it as a symbol of suffering and death, we should see the cross as a symbol of hope and courage. Pag-asa at lakas a lub o sikan a lub. Why symbol of hope and courage? Because Christ became our Savior by suffering and dying for us. So, iti pu ing malalam a rason nung bakit kailangan tayang lawan ing krus bilang simbolo ning pag-asa at lakas a lub or tapang o tepangan. Uling king krus ing kekatamung talapangabus, karin ya migdusa at mete. Karin ya migdusa at mete. At nung ala yu ing krus, nung alang kasakitan at kamatayan, alang pamanyubling mebie. E makanyan. So Christianity, my dear friends, is a religion of the cross. Christianity is a religion of the cross. We cannot remove the suffering or cross in our life. Paniwalan yu pu ita? We cannot remove the suffering or the cross in our life. Among, kapilan kaya mayari milako iting kasakitan, iting kapagsubukan king bie ku? Siguru potang mate ka. Karin mayari yan. Dapot kabang mabie ka, kabang mangisnawa ka, atin kasakitan, atin kang krus a pusanan. Kabang mabie tamu, ang bawat isa sa atin ay may mga pinagdadaanan. Ang bawat isa sa atin ay may mga pinapasan. No? Walang tao ang walang problema. Maniwala ko pu kanita? Ninu pung kilala yung taong ala pung problemang pagdalanan? Ala, itamu ngan pu, agyang pung ikaming pari. Kalupa yu pu, dadalan kami naman miyayaliwang problema, miyayaliwang kapagsubukan. E uling pari kami, excuse kami or exempted kami karing kapagsubukan ning bie. Ali pu, itamu ngan, atin tamu ngan krus a pupusanan. E ku pu balu nung nandin pung sabian ding lagyu ku, nung alang mig-remind king isip yu. Uling ini pung lagyu ku, meging familiar la, familiar ya karing dakal a tau. Istung sinabi dang Father Dan or Father Daniel, atin lang agaganaka. E ku balu ikayu nung agaganaka ye pu ita. Sometime in my life, once in my life, mibalita na itang paring ing lagyu na Father Daniel Alvarado Baul, meakusan yang rape. Iya itang inaus dang the rapist priest. Anyang 2019. E ku pu balu nung agaganaka yu pa. Anyang ayalben ye king Channel 7, ampo pang Channel 2. Itang mesabing paring a ita. At anyang milyari pu ita, e ku abut isipan bilang metung a pari na malyari kanaku iting mabayat a kapagsubukan na misangkut ku king anti kaniting problema. E ku abut isipan na aku agyang pari ku, makulung ku. E ku abut isipan na balaku king mung sine, king mung pelikula, ing marap ku king usgadu, ban ipagtanggul ing kanakung sarili, na iting paratang laban kanaku alang katutuan. Kabayat a krus ing kanakung pisanan. Kabayat a problema. Agaganaka ku kanitang mumunang aldo anyang mibalita iti, ayalben ne ning pengari kung lalaki, me-atake ya. At agad-agad ing balita mikalat. Agad-agad itang pamaghatul mipagkalub. Bista man ala pang sapat a ebidensya nung iti milyari. Kabayat a krus. At alus maygit pung pabanua bayu pu mayari iting problema. Karakal ku delanan. Dapot king saup at lugud ning Dios, linwal ya mu rin ing resolusyon ning korte. At karin, malinong-malino na ing e gana-gana, gawa-gawa da mu. Uling bayu pa ita, linwal ya ing anak at sinabi na ing buung katutuan. Nung ninu ring megplanu at migbalak kaniting kalaraman. At makanyan mu naman linto ya at linwal ya ing resulta na ning Department of Justice. Itang kekaming petition for review. Malinong-malino na alang katutuan iting paratang. Dapot, yari na ing e gana-gana. Itang damage, milyari na. Pero ing masanting, akabyusan ku king lugud at saup ning Apung Ginu iting mabayat a krus. E ku na abalik itang pangayatake nang tatang ku. E ku na abalik itang panaun a ginugul ku king kilub ning kulungan. E ku na abalik itang kapanyiran Pero ing importante, mabie ku at anggang ngeni pari ku. E ku milako king kanakung pangapari. Anyang panaun a ita, e ku pu abut isipan na akabyusan ku. I Apo Setu, parati yang magpadalang mensahe kang Apung Aljim, sabi na, "Sabian mu kang Among Dan, metung mu ing pakisabi kung mayap, e ya rugu magpakamate." Pilang beses linub king isip ku ing magpakamate. Uling talagang makarine, talagang masakit iting delanan ku. Dapot king saup at lugud ning Apung Ginu, iting krus a mabayat meging mayan ya pauli da ring sablang taung minantabe at minalale kanaku. Walang pamilya ang hindi dumadaan sa mga pagsubok ng buhay. Siguru pu nung kutnan da kayu, atin kayu namang krus a magsilbing idake. Uling itamu ngan, atin tamu ngang krus a pupusanan at pagdalanan. Tutu ya pu yan. Today, we celebrate the Feast of the Exaltation of the Cross. Iting kapiestan tuturu na kekatamu nung makananu tayang dapat lawan ing krus, nung makananu talang dapat lawan ding kapagsubukan king bie tamu. Makananu pu, Among? Number one, the cross can be a good news. The cross of Jesus can be a good news. The crosses that we encounter, that we carry in our everyday life, they are good news. This was shown in the resurrection of Jesus. There is no resurrection without the cross, isn't it? Ala pung pamanyubling mebie nung alang mipaku king krus. Atin pung kasebian ngana, "No pain, no gain." No pain, no gain. King bie talagang dumaya tamu. Talagang gumaga tamu. Pero e kabang bie, gagaga tamu. E kabang bie, dadaya tamu. Datang ing aldo, mikasuelu ka mu rin. Agaganaka yu pa pu ikayung pengari, anyang papagaral yu ring anak yu. Diyos ku pu, Among, kabayat ku delanan, labi la pung atlu ring anak ku. Tuturu ku king eskwela, dapot e sapat ing panakitan ku. Potang muli ku king bale, diretsu king marangle, sasaup ku king asawa ku. Kasakit ku delanan, anyang papagaral ku la ring anak ku. Labi la pung atlu, Among. Ing pung susulud da, liwas-liwas la mu, palit-palitan la mu. Deta pung pangabak, itang sinulud dang palda, ipasa de kang wali da. Detang lungub itang gatpanapun. Kasakit. Pero ngeni, Among, kasuelu ku. Ikua ku pung apayari ring anak ku. Ngeni pu, kasuelu kung kasuelu. Kanita, e ku abut isipan ing ayagyu ku. Ngeni, kanyaman pala. No pain, no gain. Kadua, the cross, according to Saint Paul, is the initiative of God. The cross, according to Saint Paul, is the initiative of God and the demonstration of His great love. Ang rurok ng pagmamahal ni Kristo ay makikita sa krus. Neng kai atin pamakitagun king bie tamu, magduda tamu, mangutang tamu, nung tutu na katamung kaluguran ning Dios. You know the best answer? Look at the cross. Gaze on the cross. Lawan me ing krus. At king krus a yan, sabian na keka nung makananu na kang kaluguran ning Apung Ginu. Uling king krus, mete ya para king kasalanan mu. Amen? Kaluguran na katamu pung kaluguran ning Apung Ginu. Agyang pung karing mengalabasan a kapalyarian king bie tamu, dakal pung milyari karing mengalabasan. Ing COVID-19, dakal pu karing miyembru ning pamilya tamu ing meg-positive la king COVID-19, ding aliwa mete la pa. E tala man apuntalan, e tala man apaglamayan, dakal pung milako obra, dakal mesirang pamilya, mikawa-kawa ning pamilya, dakal a milyaring e masanting. Dapot, kaluguran kung kapatad, king katataulian, mangibabo pa murin ing lugud ning Dios karing balang metung kekatamu. Kanitang lockdown, e tamu abut isipan na salese tamu pang makanyan. Ding pera mu ala lang akarapat, agyang pang bisa kang manyali, ala kang asali. Agyang pang atin kang buring puntalan, e mu apuntalan. Kasakit tamu delanan. Dapot ngeni, ditak-ditak, makapangisnawa tana. Kalugud ning Apung Ginu. Anggang ngeni mabie tamu pa. Atyu ka ngeni ken, makalukluk ka, mangisnawa ka, at makasimba ka. At pilan na mung aldo, aranasan mu ing piesta. Still, malugud ing Apung Ginu. Ang rurok ng pagmamahal ni Kristo ay makikita sa krus. Katlu at katataulian, Jesus' cross is not an accident of history, but a historical witness to God's unmerited love and saving grace. Ing krus nang Kristo, kaluguran kung kapatad, e ya mu misan milyari king kasaysayan. Nune iti malalyari ya aldo-aldo king bie tamu. At iting krus nang Kristo, magpaganaka ya kekatamu nung makananu na katamung kaluguran. Ngaku pin, pauli da ring kekatamung kasalanan, mipaku ya king krus. Pauli da ring kekatamung kasalanan, mete ya. Lugud ing dahilan. King bie tamu, ing lugud naman talaga ing magtulak kekatamu, e makanyan? Obat ikang pengari, e ka patugut, bista man senior citizen na ka, obat anggang ngeni magobra ka pa, obat anggang ngeni e ka pa bisang painawa. Among, ding anak ku. O meyari no ring anak mu e? Kasanting da na bie? Among, ding apu ku. O rugo. O te mu pa murin ding anak mu. Binye mu na ngan karela ing e gana-gana. Among, manyaman la pu ring apu. Nya pin pu agyang mapagal, sige pa murin. Pakibalak ku ring apu. At nung kutnan me pa ing tau ngeni, magkang sabian na pa keka, Among, e ku pu bisang tuknang magobra, uli da pu ring taung mamasa kanaku. Ring kekaming magobra, ring pamilya da ring magobra mi. Aru, Diyos ko, karakal mu pakiisip. Ya pin ya yan ing malalam a lugud. Ing malalam a lugud, e na asikasu ing kaplas. Ing malalam a lugud, e na asikasu ing kirut. Ing malalam a lugud, e na asikasu ing pagal, e na balu ing pagal, e na balu ing tikal. Yan ing buri nang sabian ning krus nang Kristo. Uling itamu mismu gagawan tamu yan, dadalanan tamu yan. Ano ang nagtulak kay Jesus para ialay niya ang kanyang buhay? Pagmamahal. Yan din ang nagtutulak sa atin kung bakit ginagawa natin o nagagawa natin ang mga bagay na mahirap gawin sa buhay. Because of our love. At sana, kaluguran kung kapatad, e tamu tutuknang gagawa pauli na ning lugud. At potang ing metung a tau, gagawa ya pauli ning lugud, malagwangan kaya ing e gana-gana, e ya papagal, e sasawa, e makanyan. Ikayu pung pengari, e ko pu sasawang manese aldo-aldo. E ko pu sasawang maglutu aldo-aldo. E ko pu sasawang mamipi aldo-aldo. E ko pu sasawang manintunan aldo-aldo. Uli ning lugud. Uli ning lugud. At makanyan mu naman pu ing mayap a pastul. Uling kaluguran na katamu ngan, siguradung buri na ing mabsi tamu ngan. Nung ikayu pung pengari, buri yu parati lang mabsi, e la mangapaburen ding anak yu, uli ning lugud yu karela, makanyan ya naman ing mayap a pastul. Buri na ing parati tang mabsi. Buri na ing parati tamung mayap. At iti sanang kayapan a tatanggapan tamu king mayap a pastul, ya naman ing idake tamu karing balang metung kekatamu. Makanyan ya ing kabaldugan ning krus. Makanyan taya dapat lawen ing krus. It is not just a symbol of suffering and death, but it is a symbol of hope and courage. Above all, it is a symbol of Christ's great love for us. It is a symbol of Christ's great love for us. Makanyan ya ing lugud na kekatamu ning mayap a pastul. Agyang masakit, mayan para kaya. Agyang mabayat, mayan mu naman para kaya. Iti sana mu naman ing bakalan tamu king bie. Uli ning lugud tamu king balang metung, uli ning lugud tamu karing sablang makapadurut kekatamu, maging mayan ing sabla, sumangid ning kasakitan. Amen. Talakad tamu pu. Ing metung karing maragul nang diling eskandalu ning yatu ya ing pamisagsagan busal ding Kristiano. Manalangin tamu ban ing pamisanmetung mitatag pasibayu, nga tamung manalangin, Jesus, kekeng dalan, katutuan at bie, dinan mu ke king pamisanmetung yu, ika at ing Ibpa. Jesus, kekeng dalan, katutuan at bie, dinan mu ke king pamisanmetung yu, ika at ing Ibpa. Para karing sablang komunidad Kristiana at denominasyones, milelele karing karelang pamisunggalit at pamiyalua, Dasan da sana ing kabilugan a katutuan, lalam nang pamamantukan ning kalili nang San Pedro. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, keke ing dalan, katutuan at bie, dinan mu ke king pamisan metung yu, ika at ing Ibpa. Para karing teologo, agyamang e lalapat king makatau rang pamagmatulid, parati ra sanang ipakit ing lubus a kapamintuan karing turu ning Santo Papa. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, keke ing dalan, katutuan at bie, dinan mu ke king pamisan metung yu, ika at ing Ibpa. Para karing miasawang ngeni mikawani na, o atyu king bingit ning pamikawani, patawaran da sa ing kaplas na lub ning metung at metung, at magumpisa lang pasibayu king sagiwa nang lugud ning karelang matrimonyo. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, keke ing dalan, katutuan at bie, dinan mu ke king pamisan metung yu, ika at ing Ibpa. Para kekata ngan, malino ta sanang atalastas king ing munta king Ibpa, e na buring sabian ing pamikawani kang Jesus, nune ing pamikayagum na keya, manggaman kapilan. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, keke ing dalan, katutuan at bie, dinan mu ke king pamisan metung yu, ika at ing Ibpa. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Jesus, keke ing dalan, katutuan at bie, dinan mu ke king pamisan metung yu, ika at ing Ibpa. Ngeni, aduan tamu ing salitang kapagnasan. O Dios a mayupayang tutu, ipayabut mu sana kening kekang balayan ing pakalulu mu, alang-alang kekami, inaku ning Anak mu ing pamailasa at kamatayan king krus ning Kalbaryo. Adala mi ne man sana ing aldo-aldo ming krus, ban keta dasan ing ligaya ning alang anggang pamanyubling bie, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kaku at kekayung daun, matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, iti sanang sakripisyu a misan midaun king krus, ban milako ing kasalanan ning meto yatu, ikabus na kami king sablang dungis ning pamikasala. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Birian mu king ing tau dapat yang miligtas kapamilatan ning dutung ning krus. Ing dutung ning panganabu ning tau, meging dutung ne naman ning keyang tagumpe. Nung nu mebating ing bie, karin mu rin mibalik kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ding koro ring anghel karin king banua, ing sablang upaya ning banua pupurian da at sasamban ing kekang ligaya. Milauk sana ing siwala mi king karela, kabang makiabe kami king dalit dang alang tuknang at ngaming kakanta. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reti ngeni king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding kekaming kapatad relihioso at relihiosa, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang pakamalan esposo, ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing Ginu, minuna neng memuat mabayat a krus kekatamu. Maus tamu ngeni king kayang Ibpa, at iyampang tala ring eganaganang krus a arapan tamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu. At keka antimurin. Masaya tamu pung idake ing kapayapan karing balang kapatad tamu. Kapayapan, kapayapan. Kaluguran kung kapatad, i Kristo a migdaun king bie na king krus, pauli ning lugud na kekatamu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot digkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pagisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu ming Jesucristo, ika ing banal a tinape ning bie. Idala mu sana king ligaya ning kekang pamanyubling mebie ring taung inatbus mu kapamilatan ning dutung ning krus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu para karing mapilan a kapabaluan. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Allow me to read the circular letter number 20, series of 2022, information. To His Excellency, the Reverend members of the clergy, men and women, religious and the laity of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, who support Leni Kiko for this coming 2022 election. Re, lakad para karing masalang bukas, Solidarity Walk and Holy Mass. Date, 7th of May, 2022, Saturday, 5:30 a.m. The route, Capitol Town Grounds, back of McDonald's, to the Repository Chapel of Virgen de los Remedios, Arzobispado de San Fernando, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Mayap at masanting a oras. If my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Second Book of Chronicles, chapter 7, verse 14. As an expression of support for Leni Kiko team in this coming 2022 national election, Laico Pampanga and the majority of the clergy and religious in the province are one in their efforts to consolidate and culminate their stand in order to ritualize and affirm the fruit of their discernment and push for the victory of Vice President Leni Robredo and Senator Kiko Pangilinan as President and Vice President, respectively, together with their senatorial slate. It is with this intention that the Solidarity Walk and Holy Mass is organized. We will walk and pray together for a peaceful, orderly, and credible election, and for the guidance of our Almighty God to the Filipino voters in selecting candidates who value life, who will not steal, and will stand for truth. The program of activities is as follows. 5:30 a.m., assembly at Capitol Town Grounds. 6 a.m., Solidarity Walk and Rosary Prayer. 8 a.m., Eucharistic Celebration. May we invite you then, my dear brothers and sisters, to join us and be part of this effort to once more show our solidarity as a church, to respond relevantly to the signs of the times. We remain in Christ. Signed, Reverend Father Conrad S. Flores, Pampanga Clergy, Kakampink. Signed, Sister Marisa Figueroa, OP, Religious Women of Pampanga, Kakampink. Signed, Brother Banjo C. Serrano, Archdiocesan Council of the Laity, Pampanga. Approved, signed, Florentino G. Lavarias, D.D., Archbishop of San Fernando, Pampanga. Noted, signed, Reverend Father Danny Q. Nakpil, Chancellor. Given on the 2nd of May 2022, Feast of Saint Athanasius, Bishop and Doctor of the Church. Dakal pung salamat. King puntung ini, bustan yung yapse tamu ing kapasalamatan. Among dan, king lagyu na pu ning parokya ning Mayap a Pastul, ipayabut mi pu ing maragul a kapasalamatan king pamanimuna kaniting kalimang aldo ning pamagnovena. Dakal pung salamat. Dinan taya pung mayap a oras ya mung. Antimurin, ipayabut mi naman pu ing maragul a kapasalamatan karing mass offerers kaniting kalimang aldo ning Misa Novena, ding kapatad tamu king Barangay Kabetikan at Barangay Kabambangan. Palakpakan tala pu. Bukas, ding makatutuk, ila ring kapatad tamu king Barangay Santa Barbara at Barangay Concepcion. Dakal pung salamat. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu at pusanan mitmung lugud ding krus yu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.